Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, awˬ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo g'a miˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'a te chi te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ caˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peu-eˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ 16 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ 16. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ tehꞈ taˍ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ htaꞈ shuˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ liˇ ha liˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, vaꞈ dawˆ le, awˬ hpfuhˍ tiˍ le, laiˉ ceuˬ te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le, awˬ to awˬ pon daꞈ kehˬ tuˬ, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ ve, naˆ tsuhˇ veuꞈ shehˍ ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma hpawˇ lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Caˇ ve dawˬ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai tuˬ awˬ pon le, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ ce k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ awˬ pon caˇ ve cawˬ ve hk'e le le, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ tuˬ awˬ pon caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve Shadrach, Meshach, Abednego le, yawˇ hui shehˆ g'aˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ cawˬ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇyaˍkiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maˍ bawˆ ve hk'e le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ le Baˍbuˍlonˍ chaw maˍ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Maˍ bawˆ g'aˇ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ paˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh chi htaꞈ le suhˍ chi leh suhˍ pawˆ hk'e hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'o le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 24 ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ lehˬ le G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ lehˬ le, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le le, Daˍyeˍlaˆ lehˬ le, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ hpeh yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve Aˍsaˆbiˍnaˆ chi yawˇ ve liꞈ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ htawˇ liꞈ oˇ ve htaꞈ g'a hiˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le g'a hiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ le, hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui htaꞈ le, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon le, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi yawˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve le, Aˍsaˆbiˍnaˆ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍsaˆbiˍnaˆ htawˇ kaꞈ le, yawˇ ve le kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve hk'e le, le yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ le caˇ tuˬ mehˍ mehˍ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ chi caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, ka naˆ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a shaˍ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw shu caˍ laˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo caˇ tuˬ mehˍ mehˍ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hawˉ yehˬ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, daꞈ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. G'a k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ caˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ce ka ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ oˇ ve geh teˇ geh aˬ ma paˇ ve le k'o k'o, dawˬ tuˬ kaꞈ paˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ le Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ lehˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te maˇ caˇ k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ lawn, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ. Maˇ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw ve le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 29, 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon le, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ kaꞈ aˬ ma piˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ hkui nyi nyi shaˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 29 te leh 30 awˬ hk'aw lo aˬ ma mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ huiˉ maˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ leh iˉ shiˍ laiˉ ceuˬ teh taˍ laˇ ve yoˬ le. 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. 30 awˬ hk'aw lo chi, awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ ve zuhˇ muꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ teh taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naweh teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ le, Aˍsaˆbiˍnaˆ tawˇ piˇ ve hkawˇ htaꞈ le, yawˇ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ le, mehˬ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ caˍ laˇ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ caˍ piˇ chehˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ taˇ caˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naweh ceh tiˉ caˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naweh ceh tiˉ caˍ laˇ tuˬ awˬ pon le, shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaw shehˍ hpaˇ htawˇ le, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ sha hpawˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon 12 nyi teh laˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, 12 nyi teh ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ 12 nyi hk'a gaˬ lawˇ nyi tuˬ, shaw shehˍ hpaˇ oˇ ve nyi ma cawˇ ve yoˬ. 12 nyi biˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui lehˬ awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ oˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. G'awˇ hpaˆ mvuhˬ neh teˇ hpaˍ ceh caˇ ve, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha ve, awˬ g'aˇ biˇ ve le, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve k'oˆ ve, shaw shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ chi ve shehˆ g'aˇ lehˬ le, aˬ ma ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ tiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, shu caˍ piˇ ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, aˬ hk'e le g'a ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ le, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ caˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, dawˇ cheˆ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ nyi ma htaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ puiˉ ve, nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ puiˉ ve, chi teˇ maˬ paˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ te chi te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui maˇ k'ai cawˇ ve hkui piˍ awˬ hk'aw lo maˇ juˇ k'ai tuˬ, maˇ te cawˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ puiˉ ve awˬ lawn le, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ caˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ chi ve awˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ htawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh le, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ la piˇ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ htawˇ G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ caˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ caˇ puiˉ ve yoˬ. Aˬ hk'e le g'a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ caˇ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'e le le g'a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ hk'e le g'a leh hk'a bvuhˆ caˇ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Aˬ hk'e le g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ hk'e le caˇ chehˇ ve awˬ to awˬ pon daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ to awˬ pon maˇ daꞈ ve hk'e le co ha awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai chehˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh nyi nyi shaˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, chaw yaˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ a yehˇ a yehˇ mehˉ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon le, awˬ tawꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ a yehˇ a yehˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ tawꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh hk'aw lo mawˇ caˇ veuꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'awˇ paˆ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ miˬ hkuiˇ keu jaˇ ve le, yehˇ naˆ tsuhˇ yehˇ maˇ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ jaˇ le, g'a mawˬ maˇ jaˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o le, organic k'oˆ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ la ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ, သဘာဝ miˬ hkuiˇ k'o naˉ le, oˇ hk'e le keu leh te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ gaˇ ve cawˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ a ma ve le k'o, awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a leuˆ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon g'a leuˆ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ zuhˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yaꞈ shehˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a nyi a shaˍ le. A ma k'oˆ ve le k'o k'o, caˇ tuˬ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ ve aꞈ kehˉ le, caˇ tuˬ caˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to suh tuˬ awˬ pon caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Caˇ tuˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ ve k'oˆ ve hk'e le, caˇ tuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ suh piˇ tuˬ awˬ pon caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi laiˉ ceuˬ le, awˬ meh kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiˍ g'aˇ hteꞈ mvuh la chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a ma ve teˇ maˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve yawˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ leuˆ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a yeˆ uiˍ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ ca puiˉ tuˬ awˬ pon, caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve hiˉ yuˬ cawˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 10 ka naˆ 31 le. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, a ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai peuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, daꞈ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ shuˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon lehˬ le, caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ caˇ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ le ha lehˬ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, ha lehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve le, maˇ te cawˇ ve, maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh tawˍ maˇ g'a ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ sheˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ le. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai peuˬ. A ciˉ cehˬ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yehˬ yehˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha kanˉ te piˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chehˇ cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.